Croeso i Ysgol Dafydd Llwyd. Wel, mae'n anhygoel. Mae'n llawer gwell na be o'n i erioed yn dychmygu. O'n i'n lwcus iawn o'r dechrau, o'n i'n rhan o'r broses. Mae'r awyrgylch yn hapus, mae popeth yn haws. Oeddwn i'n hapus iawn yn yr hyn adeilad ac mi oeddwn i'n ysgol lwyddiannus. Oedd e ddim yn bwrpasol i ddysgu nac i addysgu. Ac mi oedd cyflwr yr adeilad ddim yn dda. Mae'r awyrgylch yn wahanol oherwydd mae gennym ni fwy o le. Felly mae plant yn cerdded o gwmpas y coridor. Os dim rhedeg, mae plant yn dod yn dawel heibio'n swyfa i fynd i'r yneuad i gael cinio. Mae'n y drefn. Mae'r holl peth ni yw lle yn ble mae popeth o ble mae pob ystafell. A hefyd mae gennym ni neuad rhywun. Mae gennym ni gofod rhannu gyda hafren. Mae yna llawer o agweddau o y hen ysgol wedi cael ei ychwanegu mewn. Mae'n neis i gwybod bod yna rhywbeth hefyd. Ni wedi tyfu lan yn gwybod dal yn rhan o'r ysgol. Byswn ni'n awgrymu i unrhyw bennaeth i wneud i gwaith cartre. Tua tair mlynedd yn ôl nawr, wnaethon ni ddechrau ymweld â wahanol ysgolion yng Nghymru. Oedd gennym ni ddarlun wedyn ni o beth o'n i eisiau. Ond hanner ffordd trwy'r broses, nath y cynllunwyr adael. Dwi'n meddwl bysa fe nais os oedd yr un wedi parhau o'r dechrau i'r diwedd. Mi oedd y staff yn sicr fysa yr freuddwyd yn cael ei wireddu, felly dyn ni gyd yn eithriadol o hapus. Pan o'n i'n gwybod wedyn ni bysa adeilad newydd gyda ni, oedd e'n hwb i ni, oherwydd o'n i'n gwybod oedd gennym ni darged. Dwi'r Gymraeg ddim jyst yn rhywbeth academaidd, mae'n ffordd o fyw. Dyna be hoffwn ni'r gymuned i weld bod yr iaith Gymraeg yn fyw. Ddechrau cyffroes i addysg Gymraeg. Mae yna digon o lle yn y ysgol hwn am 300 o plant. So dwi'n meddwl mae hwn yn peth da i'r iaith Cymraeg. Mae'n gallu tynnu sylw i pobl rhieni, felly allan nhw anfon eu plant fan hyn i dysgu iaith Cymraeg. Mae plant sydd yn dod o cartref i Saesneg yn gallu dysgu Cymraeg. Mae bydd pobl sy'n siarad Cymraeg a iaith y Gymraeg yn mynd ymhellach. Iaith y brif peth o'n eisiau oedd adeilad waw. Ac mae gennym ni adeilad waw.